Claro que estamos aquí montando un M5 Pro B. Y la categoría mofle está mal. Tauro Racing 200. Vamos a ver qué lo que es, casi un videíto, a ver cómo suena. Lo que está montado el mofle, vamos a ver qué lo que es, cómo suena ahí. Enciende, loco. ¿Qué es eso? 6 kilos.